Hake tabuk social media wo kaisa viral ng tomoni je Tipramothani montri Animesh de Burma tai Tipramothani MLA Chittaranjan de Burma borok kini milui BJP ni kaisa meeting o BJP ni kaisa candidate no support khlaiye party program tai campaign khlai tongmani hinui kwbangma social media wo tabuk photo viral ng tongmani chung amo nukha hake amo busuk jorate kubui amo je photo ni bising tuino monthly ni bising tuino nukjago amo to kuno fano edit kri o jago original no haipano o bisingo tamo kok hujak tong amo kaham ke sukrubui saimia tamani bagi himalay norok jotono saimano waisa pubo je kha khegei montri Animesh de Burma je bubagra no mapma sanai je leader rong no borok naingya lukurong sinango honi samani norok nukna afro ake te waisa je bubagra bai je kok lamrok salai borok thancha khlaiye je bubagrani tuino thanchani tuino Tipramothawno tongna hini bolo media rok singjangmani yaglo borsamani te MLA Chittaranjan de Burma bo tabungni simia kwbangma kdingma salromonyo khakhekjak bubagrano chajagya ungjak je bini ideology je bini je samung khlaimani amano chajagya ungei je onyo lama khlaiye bo sasung khlai tongmani nor amo jotono sawimano hake tamno wanchugui amte hai khlai tongbrok tai media ro kok sungja kakabo kaham ga saya waisa amte hai kok sakge te waisa pro amte hai kok sawo amo lukrok se sasinai borok tamno wanchugui amte hai ingi tongna nang tai Tiprasa ni bagi kok sabo tamni bagi ulta pulta ingi amte hai ingi tongna nang tamno wanchugui borok amte hai amo lukrok norok komini bisitike sahori manu te kaisa Tipramothani MLA Swapna de Burma je ko kasai tongmani tabuk social media ni bisingtui te media ni bisingtui tabukni je final edition ni election o BJP ni Ramchandra ni candidate David de Burma no support khlaio hnei hor kai bini logio thangai kami o thangai camping khlaio hnei bono booth channa ni bagai amte hai je kok asai tongmani tai bini je nogo kwbangma Tipramothani je supporter rok bono chajagya ngai MLA Swapna de Burma no gerebui go back nei amte hai social media ni bisingtui tabu kawi tongo tai Ramchandra ni tabu ketal candidate James de Burma no keplai khlaya khlainani nai tongo nei social media ni bisingtui kawi tongo tai kwbangma borok salai tonglayo haike amo busuk jorate kubui amo to kahamke sawimia je buini kok samani je buini kok khanamani amoni bisingtui se omo source ni bisingtui amo sawimano hake amo lukurok se saimanai busuk jorate kubui busuk jorate o je kok je awaimungui tongmani amo kubuida na ereng tai je kok asai tongmani tabo je BJP rok TDADC o je borok keplaing hakai TDADC no sebaye borok oro general kwbangma thaino slamoi oro je wanjui bosong non ST rong no danani hnei hake amo Tripura ni CM Manik Sahabo bosaka je o jagao ST rok simia kwbangma je onyo je dofa tongmani non ST rok tongmani borok no bo oro toni wei jotono mililai tonglainani hini samani norok amo khnaka amono tuino kwbangma borok rok Tiprasa rok je Tipramotha khainai ingthuk je Tiprasa rok ni bagi wansuknai ingthung borok kha khamlaijak chajak yang laijak amono wansukui borok koksa salai tonglaio tei kwbangma Tipramothani leader rok bo amono tui salai tonglaio haikendra amono tui tam sanamuchung komini bisingtiki saimano o video no sajak like redi video no share khladi channel no subscribe khladi bell icon click kari jefro ketala ang video dawo nongnoro notification sokinyani bagai haika kaham tongbaidi thancha tongbaidi hambai khulumka walai suklai tanglai di